Księgi proroka Izajasza. Ścieżka sprawiedliwego jest prosta, Ty równasz prawą drogę sprawiedliwego. Także na ścieżce Twoich sądów, o Panie, oczekujemy Ciebie. Imię Twoje i pamięć o Tobie to pragnienie naszej duszy. Dusza moja pożąda Ciebie w nocy, Duch Mój poszukuje Cię w mym wnętrzu. Bo gdy twe sądy jawią się na ziemi, mieszkańcy świata uczą się sprawiedliwości. Jeżeli okazać łaskę złoczyńcy, nie nauczy się sprawiedliwości. Nieprawość on czyni na ziemi prawych, i nie dostrzega majestatu Pana. Panie, Twa ręka wzniesiona, oni jej nie dostrzegają. Niech ujrzą ku swemu zawstydzeniu zazdrosną dbałość Twoją o lud, ogień zaś zgotowany dla Twych Wrogów, niech ich pożre. Panie, użyczysz nam pokoju, bo i wszystkie nasze czyny są Twoim dziełem. Panie, Boże Nasz, inni Panowie niż Ty nas opanowali, ale my Ciebie tylko, Twoje imię wysławiamy. Umarli nie ożyją, niezmartwych wstaną cienie, dlatego że Tyś ich skarał i unicestwił i zatarłeś wszelką o nich pamięć. Pomnożyłeś naród, o Panie, pomnożyłeś naród, rozsławiłeś się, rozszerzyłeś wszystkie granice kraju. Panie, w ucisku szukaliśmy Ciebie, słaliśmy modły półgłosem, kiedy ty chłostałeś, jak brzemienna, bliska chwili rodzenia, wije się, krzyczy w bólach porodu, takimi staliśmy się przed Tobą, Panie. Poczęliśmy, wiliśmy się z bólu, jakbyśmy mieli rodzić. Ducha zbawczego nie wydaliśmy ziemi i nie przybyło mieszkańców na świecie. Ożyją Twoi umarli. Z martwych wstaną ich trupy, obudzą się i krzykną z radości, spoczywający w prochu, bo rosa Twoja jest rosą światłości, a ziemia wyda cię niezmarłych. Idź, mój ludu, wejdź do swoich komnat i zamknij drzwi za sobą. Skryj się na małą chwilę, aż gniew przeminie, bo oto Pan wychodzi ze swojego miejsca by karać niegodziwość mieszkańców Ziemi, a Ziemia ukaże krew, którą nasiąkła i pomordowanych, kryć dłużej nie będzie.